Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Mangochi oye! Mangochi oye! Moni nonse? Assalamu alaikum. Muli bwanji? Ine ndibwino kwambiri. Ramadani Mbaraki. Choyamba Peke ulemu kwa a former First Lady, Professor Gertrude Mutharika. Komanso ulemu kwa Sheikh Swahim Kamil, Honorable Daud Chikwanje, a Regional Governor, Eastern Region, Honorable Elbe Kandeu, Dada Zimai, Komanso Honorable Steve Bamusi, Director wa Kinyamata, Komanso asogoli onse ampingo muli pano, ulemu kwa Sekundala, amene ali District Governor sopano wa DPP muno Mangochi, ulemu kwa asogoli onse achipani muli pano, komanso afumu Gunapiri, komanso mafumu onse muli pano ulemu wanu, komaliza ulemu kwa tonse tili pano zikomo kwambiri. Choyamba ine nda First Lady yosangala kwambiri. Michael ikumveka ujeni? Ikumveka bwino? Ine nda former First Lady yosangala kwambiri kuti mwatilanda kuno mwa ulemu mwa chibale ndikuti zikomo kwambiri. Monga nanena kale, ine mpingo wa Kiislamu siwachiyendo kwa ine ayi. Mpaka mwanga muli Asilamu ambiri. Agogo anga ang'ono amwele Mutharika ana Asilamu. Ndipo wanasamba kutoka kucholo, kutawa Tangata, ni anapita kumati kuboma, ziko la boma, kumulanje, amakhala kumisidi. Mukata kumisidi kumulanje, mupeza muzu wa ukulu. Onse amenda abayanga, kama onse ende ya Kiislamu. Choncho ine ni makonda ya Kiislamu kwambiri. Komanso kwati kucholo, Kamoto Village. Bounce batu painso Asilamu ambiri. Dini misikiti 26. Ndipo tonse magwizana nthaya maliro, nthaya zikwati, nthaya mavuto, kwanso nthaya yosanga tina magwizana zonse. Choncho ndosanga kwambiri. Nthaya ino ya Ramadhani ni nthaya yofunika kwambiri. Ni nthaya kuti ife tipemphere, kuganizira, komanso kuyamika Mulungu kuti ife tili ndi moyo, watipasa moyo, komanso tipemphere dziko lino, ku dziko lathu likhale la mtendere. Pakali pano, dziko lathu lili mavuto kwambiri. Dzana pachoka ripoti yochoka ku United Nations akuti pamaiko oposa 200 pa dziko lapansi, akuti Malawi ali number 4 banthu achisoni. Kuti anthu Malawi ndi achisoni kwambiri, ozunzika kwambiri, achisoni kwambiri, chamene zinthu zili kuno. Mamukumbuka August 2018 ku University of Livingstone ya kunzuzu. Ine nani akuti koti
Mchizungu, if Malawi is not careful, one day evil will rule this country, unquote. Bachinyanja, kulingana maisi samala, siku lina Satana azamu ya ziko lino. Ndipo ife Amalawi tizakhala kapolo ziko latu. Koma atu onse mwana zimene zikuchitika. Nanga mukula zimene zikuchitika kuno Malawi. Sisi pa kapolo anthu kuzunzidwa, anthu kumenyedwa, anthu kuphedwa, anthu kumangidwa pana chifukwa. Umene ndi ukapolo. Umene anyama 2018 ndi ukapolo kuti dziko la Malawi lili pa ukapolo. Ndiye ine nda DPP ready. Pa 16 September tikubwera kupulumutsa dziko lino. Kupulumutsa dziko lino kuti nkhanza kuzunza Malawi kuthe. Choncho ndikupempha inu onse achisilamu. Pempherere dziko lino kuti dziko lino lili pa chipinjo choopsa kwambiri. Ndi mavuto pempherere dziko lino. Komanso pa nthawi ina chipemphero pempherere kuti dziko zisankho ziyende bwino. Pakali pano zikuchita zinthu zofuna kuti awononge chisankho. Chisankho chisayende bwino. Akuchita ma legislation, kuchosa manambala, kuchosa anthu mulekisa zosiyanasiyana kuti abe chisankho. Koma ndiawuze this time kuti this time mukadaba chisankho ndiyathana nanu this time. Ine sinyankhwa za masewera ayi. Pa 2020 ziko kwambiri. Pa 2020 ndinavomeza zopusa. Boma anatibira boma, anatilanda, ine navomera. Chifukwa sinafuna nkhondo ayi. Koma nthawi ino asakuti abere boma chike chisankho chizakhala nawo. Aiwa. Ndipo akasokoneza chisankho DPP sidavomera ayi. DPP oye. Ndauza zimenezo amve kulongweko, amve zimenezo, asiye nkhanza, asiye kukhapa anthu, komanso asiye kumanga anthu a DPP. Ifenso a DPP dziko ndi lathu. Dziko silatakwera kapena chimwendo ayi. Dziko sila MCP ayi. Kapena zikhale ngoma ayi. Dziko ndi atonse ife Malawi, ife dziko lathu. Ndiye ndikupempheni musiye zimenezo kuti khale chisankho chabwino kuti Amalawi azasankhe munthu amene akumfuna kuti alamula dziko lino. Koma ngati kuti mukasokoneza zisankho ndikuti pa stop ndiyathana nanu. Ndima amene ndikuti ziko kwambiri lero tabwera kuthandiza achibale athu makamaka achikulire komanso olumala komanso ena ovutika amene tabwera kuti tathandiza amenewo kuno pang'ono. Choncho ndikuti ziko kwambiri asalire ndi afumu kumandanda ine komanso a first lady. Chikondi chimenechi mupitirize. Ulemu ndi chikondi ine ni mbayi wanu kuno kumangochi. Ubayi umene mupitirize. Choncho ndikuti ziko kwambiri
Assalamu alaikum zikomo. Chabwino ndi mmene zikuchitikira kuno kumangochi pa mzikiti waukulu umene amautcha kuti Mangochi Main Mosque, komwe mtsogoleri wa chikalo wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha DPP Professor Arthur Peter Mutharika akupereka donation ya zakudya zomwe zimathandizira asilamu kufutula kudya pa nthawi yomwe akumaliza kusala mamawa madzulo kapena kudya komaliza asanapitirize kusala tsiku lina. Adayankhulapo Mutharika anafotokozabe kuti iwowo ali ndi background ya Chisilamu, popeza kuti agogo awo amene ali Mutharika anachokera mboma la Mangochi ndi kukakhala kuthyolo akuti kuthawa chitaganya. Anafotokozanso kuti iwowo ndi munthu oti amafuna kuti anthu achipembedzo aziyanjana, chifukwa chake nthawi zonse nthawi mwa asilamu akusala mdziko muno amabwera kudzakhala nawo limodzi nthawi ya Ramadhani komanso mu zinthu zina zomwe zimachitika. Komabe popeza ndi munthu wandale anapitirizabe kufotokozabe ndithu kumbali yawo kuti akuzindikira kuti dziko lino anthu akuvutika, ndipo iwo ndi chipani cha DPP akubwera pa 16 September kuti adzapulumutse dziko lino, kuti amalawi amene akuzunzika ndi zinthu zosiyanasiyana asavutikenso adzakhale bwinobwino. Anayankhulanso mobwerezabwereza mawu amene akuti anayankhula mu August 2018 kunena kuti anachenjeza dziko la Malawi kuti ngati amalawi sachenjera dziko lino la Malawi lidzalamulidwa ndi anthu ankhanza. Iwo anafotokoza ndithu kuti zomwe zikuchitika pano dziko muno akuti anthu akumangana opanda zifukwa, zomwe akuti ndi nkhanza, anthu angokangana kumakhapana pa zifukwa zosadziwika bwinobwino, ndi zomwe wakudandaula kuti mwina zikusokoneza dziko lino. Anakambaponso pa nkhani yokhudzana ndi zokonzekera zachisankho zomwe zikuchitika mdziko muno, kuti kuona kuti zomwe zikuchitika zina ndi zina zitha kudzasokoneza kayendedwe ka chisankho chomwe chichitika 2016 chichitika pa 16 September 2025. Koma anachenjeza kuti iyo ngati pala anthu ena amene akulingalira kuti akutha kuzabera chisankho asayelekeze kutero, popeza kuti iwo ndi chipani cha DPP ulendo uno sadzalola. Anagwisa ntchito ndithu mawu onena kuti sadzalola zopusa zomwe iwo anachita 2020 kuvomereza chisankho kuti alephera pa chisankho chomwe kuti sichinayenda bwino, chinayenda mwachinyengo. Ndi anachenjeza ndithu kuti amene akuyendetsa zisankho maso zipano zina za ndale kuti ayesetse kuti chisankho chomwe chikuchitika pa 16 September chaka chino, yomwe ndi miyezi mwina isanu yokha kutsogoloko, chizakhale cha mtendere kuti amalawi adzakhale ndi mwayi osankha mtsogoleri amene akufuna, osati kuti anthu ena adzasankhire mtsogoleriyo kapena kuti mtsogoleriyo adzasankhidwe mosatsata ndondomeko zomwe sizikuwakomera amalawi. Padakali pano akuperekabe ndithu katundu wina amene watengera kuno, kuli mafuta ophikira, kuli zakudya monga ufa, mpunga, mchere maso ndi zina. Ndikapakete ndithu kamene kakuoneka kuti katha kukhala kolemera pafupifupi mwina makilogramu osachepera 10 ndi zomwe zikuperekedwa pano. Mwina mwa anthu amene apereka ngati mwachitsanzo chizungu amati symbolic, taonapo anzathu ena kauluma ali azimayi ndi ana, komanso anthu ena amene kukula ndi chachi bwino ndi amene aperekedwa. Katundu iyo ndi wambiri ndithu, angotsitsa kochepa mapeto mwina tikamatsenderera kwenikweni tiyankhulabe ndi modzi makuluakulu pa mzikiti umenewu kuti mwina atifotokozere bwinobwino kuti mwina ndi anthu angati amene akupindula ndi zimene zizi. Ndi mmene ndithu zachitikira kuno. Padakali pano anthu kufunabe ndithu pabwera anthu ambiri zedi amene mwina ena ndi asilamu ena sa chisilamu, koma atangomva kuti mwina ndi mtsogoleri wawo ndi amene anafika pano. Zikuoneka kuti avala makaka achipani, osiyana makaka ndithu achipani, ena kuimba nyimbo zonyadira mtsogoleri wawo.
nthawi ino ndithu yomwe kupanga padakali pano mtsogoleri wa dziko lino pa nthawi ino imene pamene amaliza zonse zochitika pamene mtsogoleri wathu Profesa Arthur Peter Mutharika pamene wamaliza tiapempha asheya athu aja tipemphere koma pali mmodzi mzimayi mmodzi amene mwana wake akungoliralira pa mukomane ndi mashehe pazikitipa kuti mwanayo amutenge apezeka mayi aketi teti twalende shehe kuti augereduwa kuti bwana anyakuche zikomo chechinji ala sayidina wa nabiyina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ambuye Mulungu tikupemphani mu nthawi ino yakumadzulo kuti pamene mtsogoleri wathu wokonda ife asilamu okonda amalawi oleza mtima komanso wachilungamo wokumbukira anthu ovutika pamene munyengo ino yakumadzulo akunyamuka kupita kubwerera ku nyumba, Ambuye Mulungu muyendeseni bwino komanso mwapatse umoyo wabwino pamodzi ndi amayi akunyumba. Ambuye Mulungu thangachirani chipani cha DPP chilemekezeni komanso chipaseni zofunikira kuti ulendo umene ukubwerawu Ambuye Mulungu dziko lino libwerere mbuyo potukula chitukuko cha Malawi. Ambuye Mulungu chisamalireni munyengo ino yosala kuti pamene tikumasula somu athu Ambuye Mulungu timvereni chisoni tikhululukeni machimo athu onse Ambuye Mulungu kuti tikhale anthu abwino. Ambuye Mulungu lemekezani tonse komanso timvereni chisoni ndi kutikhululukira machimo athu onse amene tili nawo. Wa sallallahu ala sayidina wa nabiyina maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. padakali pano Profesa Mutharika komanso Madame Gertrude Mutharika akupasana chanza ndi anthu amene afika pa malo pano akuluakulu apa mzikiti amene amayendetsa mzikiti umene wa Mangochi komanso akuluakulu achipani amene tinayenda nawo. Pompano akufuna tipase mawu pang'ono pokha kuti mina tingova. His Excellency, I know your face, but tell me what your name is. My name is Johannes Simon from Time. Simon, Yes, thank you. You here donating some food item to our Muslim brothers who are fasting. This is not your first time. You started in 2020 when you moved here. When the president. What does this gesture mean? No, I just feel that this time of when they're praying, they need food to break the fast and so forth. So, for first time myself, just want to help. So we do that every year, Ramadani, just to help during this time when they're in fact they're suffering, when they're not eating, they're fasting during the time. That's all. Yeah. You talked a bit of politics, emphasizing that the DPP is geared to come, but you will not accept some substandard work in terms of how the elections is managed. Can you please elaborate and emphasize on that? Absolutely. I think you know what has happened from the time of registration. The DPP is suppressing voters, southern region and northern region. Southern region, northern region only 60% registered, central region 90%. So already started that, and now my register, I understand that some names have been removed from the register. Of 1 million, and from the south, from the north. I'm saying this, that we expect, and also this includes the MEC and the MEC chairperson. I want to make sure that this time she conducts the election properly. When Justice Kachai left, he made a promise, the vice chairman, that there will be manual transmission. But the present chair insists, for whatever reason, she's insisting on electronic transmission, also that stupid machine called Smartmatic. We, the DP, will not accept the machine and not accept electronic transmission. I can speak for the DPP, but I'm sure other parties also, the opposition parties, will think. However, if they continue, a fraud election will never accept that election. I want them this time. This is not 2020. 2020, I made a mistake and accepted that stupidity. This time, don't ever happen. That's how now I mean.
mmene ayankhulira mtsogoleri wakale wa dziko lino Profesa Peter Mutharika yemwenso ndi mtsogoleri chipani cha DPP kuchenjeza kuti akuti ngati chipani cha DPP sadzavomera zotsatira za chisankho ngati chisankhocho chingapitirire kuyendetsedwa molakwika. Pano tili ndi mmodzi mwa masheha akuluakulu anzikiti wa Mangochi Main Mosque amene alandira thandizo la zakudya zimenezi malo mwa asilamu onse amene apindule nawo mwambo umenewo. Tili masheha awiri mwachidule kwambiri. Timafuna kuti inuyo mungotifotokozera za thandizo limeneli kuti mwina kwenikweni ngati akuluakulu anzikiti ono mazilandira bwanji. Mwachidule ndingonena kuti thandizo limeneli limene limabwera mukanthawi kake ife tikamasala kudya ndi former president amene otiganizira ife asilamu komanso ifeyo ndi makomiti onse apatawuni pano pa Mangochi. Chifukwa chimenecho iwo kwa iwo nchochepa koma kwa ife timachiteka kuti chachikulu tachilandira mosimikiza tonse ngati Mangochi. Komanso panopo tili ndi uthenga wonena kuti ndi mmene zinthu zilili ku dziko ichi kwa iwo nchochepa koma ife ngati asilamu aku Mangochi tachilandira mwa mtima wonse komanso kuti adziwe kuti Ambuye Mulungu awapatse zabwino pamene iwo akupempha thandizo limeneli. Anthu opereka apitiriza kupereka. Mwina mukawerengera mchipindula anthu angati? Let's say tikungoganiza kuti maganizidwe chabe kuti tipindula anthu osachepera 500 amene apindule dipindula limeneli koma aliyense wapereka package ya ufa ndi zina zotero ndiwo zankatimo komanso muli masopa ndi botolo la mafuta limene munthu sangadye siku limodzi. Ndi lero bigiri ya chimanga tikumagula 12,000. So tikuyerekeza thumba limene lijalo mutuluka mwina mabigiri awiri kapena atatu zimene zimpange munthu osauka wakumudzi kuti akachimve chinthu chicha ngati walandira 50 kg la chimanga koma chifukwa chimene zikuchitika chifukwa cha Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala ndi munthu wake. Ndithu amene anali mmodzi mwa akuluakulu pa mzikiti amenewa asalire Ndala. Pano tili ndi afumu Agunda Phiri. Mwina afumu komalizira kwenikweni mutimalizira ndino mawu ano ndotani pa zomwe zachitika lero? Mawu anga ndi achikondwerero senthani muno pala afumu musonthere kuno zimene zachitika ndi President Profesa Mutharika asonyeza umunthu wakuti amaganizira anthu ake. Panopa kwanga ndikuthokoza kuti Ambuye azimudalisa pamoyo wake wautali imene akuchita. Kubwera kwache kumene wabwera pano mu President Arthur Peter Mutharika ife aku Mangochi tikukwala wokondwa chifukwa atilemekeza kumbali zonse. Pakali pano kwanga ndikuthokoza kuti zikomo kwambiri zikomo. Zikomo kwambiri amene anali afumu Agunda Phiri amene mwina amatiyankhula malo mwa anthu amene akupindula ndi thandizo mwe Profesa Arthur Peter Mutharika apereka lero pa mzikiti wakulu wa Mangochi pamene pasa ndi pamene tamalizira zomwe osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.